sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore ju ju janangor. Aro mui ju janangor porom pujoniyo Bonobhantere. A amare pele muri jiye baba Ujjol Kanti Chakmar poro jibonor sugor udije guri dina ei dhormo punno holabot ecche bekkunottun dangor punnor heto sroddheyo bhante dagireyo mui otaliye sosroddha loi kritoggo chitte suju janangor. Ei hospanar meye boro songsarottun jonom bodolinei gelle 30 March 2026 ing tarigot 52 bosor boyojot ohale amare omorotte pele jiye baba Ujjol Kanti Chakma porolokgoto sugotte ecche 7 April 2026 ing tarigot ami bekkune milinei Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ar pinno dan soho ei punno dan denar punno haman guri diye. Ei danor punnor phole babar jonmo jonmantore nirogi onei, lamba ayu penei, gom gyani dharmik jat hulot jonom loi parokkoi. Ba to sugor nange nijediye ei punno holabot enei ama punnoani onumodon gurinei tui buji lobi. O ba tore ami ama gorottun umorotte aranai. Amar hottoman poran haner ba. Buk siri degebar seleyo dege no pacchi. Senotte ba to udije dege bore no ecche sit purona hodaloi. Mui bek gorbo no toppettun bojangor gobir sokanjoli. O ama hojpeye baba, ami hobor pei tottun ekkenayo mone no hoi. Tor aojor mok poji etto hudumo song somajje pelenei umorotte sari jeba. Tor bojoman aja elo ba ek somare alulo dolulo guri aji hujiye gorot tebar. Halik tor se ajagan puron no olo ba. To hiyanot ek moronor pire cancer rokkane durinei tore porologot nejeyegoi. Ei meye bora songsarot baji thebar seleyo baji thei no pai. Dor gore para roge bere hore durinei ekdin hamakkai mare pelenei songsarottun no dikke jagat nejayoi. Ba tore ami ei cancer rokkanottun gom guribatte 10 mas dhuri hodok seretta gocche, tar hono udo nei. Bana ami noi ba, tore gome seretta goranar poridane. Tore hoj peye tor song somajje, itto hudummo a adamme paralle, o bojoman amare ejal don. Halik se sari no pacche moronor dak to sidu ene. Ami tore umorotte gorottun ohale arelong. Jihossoi ba tui, se di soge no dikke jaga porologot. Ba tui amattun parok oi geleyo, ami ebo song ama loge agoj para per. Halik gorot tui nei hine ba, bojoman juro juro monot sinno bujje lager. Tore ohale ami gorottun arenei, ama monan sit puri udinei, poran birung birung guri hani uder ba. O ama aojor hoj peye ba, jiyossoi tui amare sari edokke jadi gelegoi ba, hoj no pacche dok guri. Tore honodin ar no degibong. Ei di sogedi ami tore monot ragebong jottonotte, ami goda sara jinghani. Tui jidu thede sat, ba no dikke guri oleyo, ama ei punno holabot ene, ama ei punnoan onumodon gurinei buji logi. Tui jene se porologot nirogi a ayu lamba oj. Tui jene ba nirban no jaj song gome suge thei paroj. Sadhu, sadhu, sadhu. Tarik 7 April 2026, jaga Dane Sabekkong Naniachor. Soganjuli gojanai tor aojor koji itto hudummo. Harokke morone je Hiyo jonor jana nei.